Kedamtang niphai 29 arni Karbi Student Association abitung atum pen pherangke athengno kevang pen lamklar kachipi alamthe lake ihut isi apor along KSA atum hemprek kehang ahut KSA atum chekaklo. Lapen Dima Hasao along kedo KSA lapen KSA Lumding Road Central Committee atum seta chekakdetlo. Sonsi penang an aningkan pen KSA Dima Hasao District Committee along kedo KSA Dima Hasao District Committee abitung atum pen Lumding Road KSA asai hem along maiphu lapen kongchunbang atum along nanghumri pen KSA Dima Hasao District along akeduk kesung alam Lumding Road KSA mate methengtom lapen ri chikip KSA atum aphan chethan. A committee atum pini dak itum Lumding Road KSA methengtom lapen ri chikip labangso logo laso Central Committee along nelitum kevang. Laso kevang alamthe ke itum ahoklo, itum ke Dima Hasao along kedo Karbi district angkang si ketan Karbi kado. Laso adim along itum Karbi Student Association Dima Hasao District Committee student do hadak ta ro District Committee. Lasi pini abangke ajak dingklui pen itum asapso a-gate dokoklo. Lasi pini arni abang itum Central Committee itum President Thomson Rongpi lapen itum Sir General Secretary alangli Teron, alanglitum nangchetonglo. Itum kevang lang arni sitame itum hadak ke nanglitum si mane Central Committee lo pu nelitum pini abang nangchejuklo, ladak nelitum nangchejonglo. Bangso aphi pini pen ke KSA Dima Hasao District abitung atum ke Lumding Road KSA District Committee alongsi chepa-okdunlo. Lapen ke dodun thipo pusi pachinipon. Nelitum a-Central Committee, Dima Hasao along kedo a-Karbi Lo Charli Asong a-Central Committee, ri chikip methengtom nelitum a-logo ta, aphrang pen ta, lapen non ta a-logo ke isivet apotsi nelitum ke pini arni abangke itum ke a-Central Committee nelitum nangchejong aphansi nelitum pini dak Central Committee ahemtun along itum vangsi nelitum chingki chethan longlo. Lapen alanglitum sitame mesensen alam nangthan longlo. Mesensen alam nelitum chingvai pon longlo. Lapen alanglitum ahin pen pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong Dima Hasao District angkangpi along labangso District Committee aphan nang-accept lo pusi alanglitum ta nangchardunlo lapen nang-accept lo. Apot alanglitum aphan ta nelitum Dima Hasao kedo a-Karbi solangdo atum aphan ta nelitum ahin pen alanglitum aphan choro lapen ningchinglo. Lasi kevang lang arni ke itum Karbi Dima Hasao along kedo a-Karbi itum hektik hektik do lapen keklem nangji ason dopik lang. Drop kelongle pen do, akaprek kaprek a-issue dopik, longle phelang a-issue dopik, lahai along sitame itum abangke Central Committee pen chingki chethan pen kapachun ponji aphan, kachesong ponji aphan, lapen la-an sose nelitum Karbi akhei atum akaprek kaprek akhei atum aphan penan kedo lahai an tame itum kekhang nangji akenangsot ason dopik, a-issue dopik apotsi pini arni abangke nelitum dak Central Committee ahemtun along vangsi lahai son sori akesung alam ta chethan. News report, KTV News.